Ki Waikato iaianei kei te rāpopoto haere te tono Wai 898 ki roto o Kāwhia Moana. I tino wānangahia te mana moana me te whakapapa i mua i te aroaro o Te Rōpū Whakamana i te Tiriti i te rā nei, tae atu ki ngā hua kino kua puta i te momi tupeka. Anei rā te pūrongo a Pōtaka Maipi. I hākiri ngā taringa o Te Rōpū Whakamana i te Tiriti i te kōrero nunui, roroa, o Kāwhia Moana Kāwhia Kai, Kāwhia Tangata. He iwi mana motuhake. Koia kore te mea nui, ā, mā te whakamana i tērā ka taea e Ngāti Hikairo te ora, te mahi i ō mātou nei mahi, te whakahaere i tō mātou nei rohe. Kahore ngā tupuna ake o Hingawhiu i mate i te ringa o te Karauna, hoi i te ringa mau i te momi paipa kē. 13 na na tuakana teina kei roto te whanau toku mama, ko mate rata katoa. Te nui na pana ki kei roto ratou te mauiuitanga mate puku, na na te kaipaipa e mahi tera. Ohorere katoa te hāpori i te tono hauora, tono auahi kore. Kia auahi kore, ā, tātou katoa, te iwi Māori, kia, kia ora pai, ā, kei roto tō, tō, tō ao, ā, ia tērā taku, taku, ā, kōrero. Kaua mā Ngāti Hikairo anake ngā tono i whāriki. Kia mōhio mai rātou kei konei a Ngāti Patupō. I ngā kōrero tuku iho o tērā iwi o Te Patupō, te take anō hoki ki te taha ki te rori mai i te tauranga o Aotea puta atu ai ki te moana ki Maukutea. Nā, ko ngā, te rori nei e tapahi nei i ngā wāhi tapu o roto o Tainui, e mau nei i a tātou o Tainui waka. Ā, ka huri te kei o te Rōpū Whakamana i te Tiriti ki Te Tai Tokerau. Pōtaka Maipi, Te Karere.